Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kagbiag ita, kat naadaw iti padas, ti pagayam nga intay ilingad itinagan a Hector, asaan tayon adakamaten ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ni Jemar Pimentel, tipong Tau Dashcam and Car Accessories. Salamat from Ferds Caballero. Makablaawan pa'y dagiti gagayem tayo dita Cordilleran Lactation Massage and Therapy Services. Nang nangruna ka ni Ma'am Jenny Liano Felwa, masarakan ti pwesto da dita 4-2 Eco Building, Assumption Road, Baguio City. Shout out iti Tuala family ti Texas Burgos Isabela, kan Orpilla family from Daril Tuala ti Pasay City. Shout out pa kada Aida Garcia, Jasmine Rivera, Rena Den Lapios, Jingle Agamanos, kan Jomar Ramat. Kadagiti pada kamanalon kan OFW from John Ray Flores. Amin at taga Villa Santa Teresita Cagayan, specially ti Tabaco kan Tabasan family, nilakay ko Dante Tabasan kan dagiti anak ko from Eileen Tabasan, ti Villa Teresita Cagayan. Shout out kada Febelin Batakan, Linda Pasyon, Josephine Jose, Joro, Leyniki Alejo kan Chofilo Cabael. Makayanan, Valeros, Antonio Soriano, Kiming kan Ochoco family ti Pangasinan, La Union kan Ramon Isabela from Jenny Grace. Gani Matusalem, Jenny Lynn, Kimberly, Lady Len, Janric Prince Kian kan Princess Athena de la Cruz. Kasama ti Matusalem family ti Quezon Isabela from Nelia ti Dubai.
Jeremy Villanueva and family dita Amerika, kastamot na Julie, Samuel, Herminia, Nening, Sabel, Amboy, Rohel, Boyet, ken Evan dita Difon Quirino from Juliet, Sugitan. Dante Velasquez, Dave Nathaniel kan amin at taga Sitio Bubur na Gilian La Union from Imelda Velasquez ti Riyadh, Saudi Arabia. Tibayan family ti Santa Barbara, Pangasinan, especially the Princess, LJ, Ashton, Lita, Jessica, Jenaline, Rizak, and Rachel from Priscilla Cabral ti Jeddah. Camille ti MUSU Batak, Ilocos Norte from Tito Rolly ti Melbourne, Australia. Bakat ko ani Bibi Gabino kan anak ko ada Faith kan Gwen from Arnold ti Saudi Arabia. Shout out pa kani Glazy May. Lazaro Aguinaldo family ti Turo Drena Mercedes Isabella, especially ni Francis Simangan from Sofia Lazaro ti Hong Kong. Melchor family, dananay Betty, Emmy, Omar kan Isang, dagiti bayaw ipag kan kakasinsin ko from Greg Melchor ti Montreal, Canada. Belated happy birthday kan ni Reyna Yashika, kastamot ang makablaawan ti anak ko ani Magnus from MJ Antolin. Ipakpakao namin papagayam at ipakasaritaan ni Hector kat medyo sensitibo. Isokid daw mi ng runa kadagiti naganak. Ano ada kadwayo ang menor de edad, kabayatan ti panagdangagyo, sapay la kumata tarabayan nyo idaan na imbag. Kastamotan ay ipakpakaamo mi asakbay, abinokal mi ti pakasaritaan na, kat nakikoordinar kami pa'y kadagiti maseknan nga ahensya para matlaangan iti legalidad ti amin. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Hector. Dear Manang Emmy, naimbang nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Manang si kanti makaamo amang sukat itinagan ko no bilang maidrama to'y pakasaritaak. Karama na kadagiti mako na a PDL nga may saak kadagiti maibilbilang at trusty. Nalabit amatikaw wano maburburtsaan kayo no apay anak kapag-emailak. Idinto tadaak pay laang iti unag ti facility. Sabali ngamin ti kasasaad dagiti kas kanyak manang, tamis mo ang gobyerno ti mangtultulong kanyak, tapno mailintag ko ti biyag ko, kastamotan dagiti nagbiddo takiti kalabas, abunga ti pannakaalilaw ko. Di makelak ani apong ko abaket tinabangunak anaganak ko. Impagarup ko ididamo, no normal laang ti kastoy a sitwasyon. Ngam kabayatan ti panagdakkel ko, ininot a makariknaak iti apal kadagiti kataebak a kompleto ti pamilyada. Iso ajak sinardengan ni apong ko abaket tapno maamwak laeng ti pudno. Talaga nakasagana kan apok. Sige, ibaga akon kan katipudnaw. Do apay asyaklaan ang tinabangunam amang tartarabay kan ka, kabayatan ti panagdakkel mo. Ti kagdanag lola, naustuan ako ni ti edad. Addan nakam ko, maawata kon ti amin. Basta ti kayat ko, ibagayo ko makanyak no ayan dagiti dadakkel ko. Ay, amom apok. Diyak namnamaan adumtang ta iti kastoy apunto. Impagarup ko no umdasan kan kati adda kasasaad ta ita iti biyag. Lola? Kunak no saanan adumtang ti kanito. Nga ikagumaampay lang amon ti kinapundo. Maipapan ka nagiti dadakkel mo. Pasensya kayo Lola. Ngamkas itinakon-akon. Addan nakam ko. Maawata kon ti amin. Iso akayat ko amamuan no ayan dananang kantatang ko. Kaya nakalaang, idi pinanawan na kayo ti amam apok. Anya?
Dayta, ti agpaiso Hector. Si ipod idin, saan min nga mo kaninanang mo, no sa dino tinapanan na. Basta nagpakadang agsapol ka no iti trabaho na, tapno maipaay na ti pagkasapulan yung agin na. Ngam saanan na nagsubsublay, kang runaan na, saanan ang nagparparik na. Kasta ka di, Lola? Wala, Pok. Iso ada kami kaninanang mo, tinangi kang gumaan anang isakan ka, idi maladaga ka. Ngamga po iti rigat ti panagbiag. Kinasamitan ti anak ko, asyak pailakan o ti makaamukan ka. Tamapan agtrabaho iti adayo ang lugar, tapno mabiyag na ka. Lola? Gaputa talaga mo't amarigatan kami ide. Imanugotak. Kadagiti ununa abulan. Mayat pa'y man. Agpaupaw-it iti kwarta ti inam. Kakuyog ti surat amang ipakpakamaw. Anasaya at ti kasasaan na. Agingay ti maisang aldaw. Surat laangan ang naggapukan kwan at tinaawat ko. Anya ti nakalanad iti surat na, Lola? Ipakpakaam mo na iti surat na, anak asawan na iti lugar nga ayan na. Kat saan ka nun ang makaipawit iti parakan ka? Anya? Day tatiyak pa'y suapok. No pa'y kasta, nagnamnama akide nga amangan no makonsensya ni nanang mo. Kat pawitan na kamutlaan. Ngam talaga saanan. Iso aman ipon idin. Siyaklatan tinagisaksakan kan ka Hector. Dayta ti si bubukal akin apod no. No apay asya akon nga aapong mo. Tinabangunam kas dadakkel mo. Di mo nakaskaso ti may papan ka dagiti dadakkel mo, Hector. Tinapatag, ang kakadwa tayo ka dagiti kabarkada ta, ha? Sa bagay mo't kit di Averon? Saan mo na basol ti basol da? Ti importante, naragsak ka. Un mo't kit di, ha? Gusto ka, Veron? Naimbag lang na tadda kayo barkadak? Oray kaskasano, malipatak ti kawan na banguna kadadakkel ko. Katuan mat, ganandamot niya apong mga bakat saan ka di? Di na kamat baybayan. Itad na amin na ka sa pulam. As-asi kasuan na ka. Pudno day taberon. Oh, anya pa ilarod ti sa pulam. Awan matkit din. Oh, putlagayam. Iso tuloy lang tatibiyag, Hector. Saan na nabaling awan na bango na madadakkel mo? Tandamot niya apong mo abakat. Amang ipaay iti amin na masapul mo. Kang runaan na. Adda kami abarkada, makanayo na kadkadwam. Kumusta nga iti panagadal mo, Hector? Nasayat mo't, Lola. Awan ti rumbo nga pagdanagan nyo. Nasaya at nga ron no kasta. Awan ka di matla ti parikot iti pagadalan nyo. Amang ano ti napakairamraman namin jay, ah. Di ka agdanag, Lola. Nasingpot ti apo ko yo. Siyak pa iti mairaman iti kumkumporme akalukwan iti pagadalan. Imposible mata. Kaya't ko lati baka sigurado, tasayang mo ti panagadal mo no bilang laang apok. Imbagak mo tin, Lola. Saan kayong agdanag? Nasaya ti kasasad ti panagadal ko. Awan ti parikot. Maalang aron. Ay, anya na itararamidam ngay. Assignment ko, Lola. Kat da iti ti pamanaknak nga ipampamaysak ti panagadal ko. Ay, talaga mo ta. Ay, nasaya at nga ron no kasta.
Mala, umunaak nga rudan ang maturog apo, tanay. Rabi, matag. Engkanto matag maturog, apaman ang mairingpas mo na ita assignment mo. Wan Lola, saan da ka pa kadanagan? Ayan nga tadag iti tropa. Sigod-sigod ano sumang putak diti pagadalan. Sabtendak mo tin adagos. Sakam to agigita na mapaniji tambayan mi. Sakbay mga rugiti klase. Ngumapay nga itangawan damat. Imposible mo't nagpapadadaan naglangan ita. Imposible asandak apakaamuan. No bilang laan. Hector! Oh, Veron. Ada kagayam dita. Kunaklaki din nagpapada kayo kadagiti daduma kabarkada tangawan ita. Kunak no naglangan kayo amin. Saan, Hector? Kasinsina milang kadagiti daduma kabarkada ta. Naggapuan nyo ngamin. Sigod-sigod mo't ni orayan dak no bilang adda masapol pagsasaritaan tayo. Kinasarita mi ngamin ni Mang Miguel. Ha? Sino Mang Miguel? Dayo dito'y lugar tayo ni Mang Miguel. Mayata kasarsarita si ka. Nagsingpat. Madlaw nga do ti muna. Kan ado ti masursuro kan kwa na. Agpaiso? Un Hector. Iso ati nasaya at intod madamdama. Agkuyog ta. Aggindan ta na mapan iti lugar ng imbaga ni Mang Miguel. Sigurado ang mapan matla ang ijay ti daduma kabarkada ta. Madlaw nga min ama ay ayo da mata makisarsarita ka ni Mang Miguel. O sige Veron, sumurutak. Interesado akong matamakaamamoy iti bagbagam Mang Miguel. Iti lugar mi ni Mang Miguel manang Emmy. Masansan amapan iti pagadalan mi ket umungan na dagiti estudyante karama na dagiti kabarkada. Adda pay gundaway nga awisan na kami nga agpiknik iti igid ti karayan no addawaya. Ibiglay na kada kami dagiti sursuro manipod kadagiti agnagan iti Carl, Marx, Mao ken Lenin. Kadagiti saan ang makaamam mo dagiti nagan anadakamat ko kat na impluensya a personalidad amang iwarwaras iti makakanigid nga ideolohiya. Iti ababa sarita manang manangalilaw da. Kagiddan dayta, ipakpakaamuna kada kami dagiti pagkurkurangan kampay iditi gobyerno. Maiso kano ti makagapo no apay adinan intuloy ti panagadal na iti Manila. Ta ipamaysa na laangan timang tulong kadagiti agtutubo, anamin pinsan kanon alinipat dagiti adda iti turay. Gapo kadagiti mangmangag ko idi nga ibingbiglay ni Mang Miguel, saan ang naigagara ang napanunot ko ti inak, ken ti kinapunno, ano addala ko matinasaya at anastrakan na trabaho iti probinsyami, saan ko man nga imadayo, ket di na kumamutan pinanawan iti den na ni Lolak. Di tamutan nga ininot arimusing tigurak iti gobyerno, ken kadagiti dadakkel ko. Hector, sumurot kay tiyaw awis ni Mang Miguel Apaskan? Jay anibersaryo ti grupo da? Jay panangrambak da iti Cordillera day? Wan Hector! Wan Veron, sumurutak.
Mayatanak kami na dumdum kadagiti palpalawag na kada tayong agtutubo. No kasi nga dagundaway nga agdudupudup tayo. Uray siya, Hector. Kaya't may mati sumurot. Ganti na duma pa akabarkada ta. Di sumurot tayo. Nga masapol nga agpakadak pa'y kanilolak. Diyak kaya't niyagdanag. Siyak, nagpakadakon kadagiti dadakkel ko. Bakasyon ka numat, iso pinalubusan dak. Sapay lang ko matapalubusan nakmat ni lolak. Talaga kami nakayat ko ti sumurot iti awis ni Mang Miguel. Gananad ka iti papananyo, apo ka. Di kag subsubog ijay. Di kayag danag, Lola. Nasing putak mat. Ay, sa bagay ba't kit di Ngam sigurado ka saan anak ka babain Nangruna kat awan mo ti may pabalon ko kan ka kwarta. Mga nukilaat nga dagayang masapul abayadam. Awan, Lola. Di kayag danag. Naalanga road, ulitak, aganad ka, iti papananyaw. Wan, Lola, di kag tanag. May ka nga ron maturog ang tanay, Rabing. Tapno masapa ka intun bigat, kat di ka maladaw, iti pagsisinarakan yaw, kanagiti kakadwa. Nagkadu tayo gayang beron. Agasong may tauray latanlo awan dinagluganan tayo amin anang itulod kada tayo iti dayto a lugar. Wan meron, Hector. Kabakiran mat tan iti dayto a banda. Nanawan mat makita balbalay dito'y nang ituludan kada tayo dagiti nagluganan tayo avan. Un nga rod. Tanakateng tayo niti dayto a diso. Kaya't ko maamuan nyo. Nga dapay nas ka na pagnalin tayo. Saan tayo pagayam anak ang Hector? Ipakaangayan ti Paskan. Un nga rod. Alan, rugyan tayong ti magmag na. Dayayan beron. Day tadalan niya agturong iti bakir ti tinurong ni Mang Miguel. O may kan. Sumurot tamot ten kadagiti kakadwata. Kamaud dyan na. Nakagtang tayo mutlangan, pero. Ay, dayo mo ti dinalyasak tayo. Mag-asal ka ni. Malaman ang nakagtang tayo dito eh. Ayos lang, saan ka di? Kita mo eh. Nakaragragsak dagiti sinangputan tayo iti day tapos iti kabakiran. Nga ron. Dapat dagiti agsasala. Kabayatan di pa nagtuktukar ti daduma iti ganisa. Makapayat, pero. Italangan nakaimata ka kiti kastoy. Uray siya ka ron. Panagkunak kat aging joyak dito, Hector. Uray siya ka. Talagang aging joyak lakit dito eh. Kita ang Hector. Ha? Ada dagiti mang sarsarabo kada tayo akabarbaro asangpad. Nakaragragsak da amak alamano kadagiti kakadwata nga agtutubo adimtang dito eh. Unan niya. Okay ka. Mabantamot iti ayan tabiron. Makiam-amutamot kadakwada. Kaya't masawon, Mang Miguel. NPA kayo aming nga adda ditoy? Wen, Hector. Jak ilibak day ta. Si pupuso kayo, ngay manugot iti awis ko kada kayo.
Isungawan nga rod matinaskan nga ilimed, wano ilibak ko. Agbalina, kanapod no kada kayo, nga inawis mi ditoy. Kastamat dagiti kakadwat. Binilin ko amin ida, asan dang aglibak kada kayo. Mang Miguel, kanta nga'y agsarsarita-tan, may papaniti grupo mi. Kaya't kapag pilyen, nga'y suntumatlaan, taramidat kadagiti padam, nga agtutubong adan ditoy. Pagpilyan iti anya, Mang Miguel, no kaya't mo dagbalin akas kada kami, agtalinaid kaan dito'y kabakiran. Wano saan, agsubli kay jay patad, nga masapol nga agrekrut ka, itagbalin akakadwa tayo. Kas, iti panangawis ko kada kayo. Ha? Sikati umuna nga agpili, Hector. Kalpasan na. Isublat ko akasarita dagiti kakadwam. Taiso damat ti pagpilyek, no anya ti kayakdan. Mariknak amasad sa dudak idin nga agadal man ng Emmy. Kan gaputa intanam kon iti panunot ko, nga awan matla ti patag ko kadagiti dadakkel ko, isa binaybayan dakon iti dan na ni Lolak, pinilik nga rod tinagtali na idlaangan iti kabakiran. Dagos met asinanay nak ni Mang Miguel nga agaramat iti igam, nga ad-ad dapay anakaragsakak. Jakman amuta saan man laasimkan iti isip ko idi, no kasanulaangan ni Lolak, no saan akon nga agsubli iti danana. Jak pulos na panunot asigurado nga agdanagan dayjay, no di na kon mapasangpet pay. Basta ti amok, day din ti rugi ti panagbiag ko iti kabakiran, kas kamang ti makakanigid a grupo. Kat iti kaunaan agundaway manang, nakariknaak iti nagpaiduma ak kinaragsak ken gagar, gapo iti kabarbaro a kapadasan, iti dasig ko kas agtutubo. Apaman anasanay dakon iti panagigam iti armas, ad-ada nagbalinak anadursok, kat kanayo nak amagagaran tunggal adda dagiti operasyon mi, ama ipasungal-ngal kami iti ranget. Sige kakadwa, labanan tayo ita! Nagganas at talaga ti makirangat. Nang runa ita, tawanin dadanagak apulos akas ididamo. Kas lagagangay laangan kanyak ti makipimpinal to kadag iti soldado. Tanay ruwamak at talaga ni agaramat iti igam. Pagda napunta na kadwak. Ijabanda ti nagtaudan ti putok ang nakapuntak ng kuwana. Ijay nga rot mo ti pang turong iti igam ko. Bilibakan ka, Hector. Awa na pulos ti buteng mo. No may papanan itiranget. Mapalpaliw ka, tunggal may pasungal-ngal tayo itirinupak. Talaga desidido ka, amakiranget. Di ka pulos agbuteng. Gapu ka dagiti na isalay sa'yo kanyak, sipod nagamamu tayo, Mang Miguel.
Maawata kami dagiti impalawag yu kanyak. May papan iti kinaawan ti serbi dagiti agturay. Pinaibay anda dagiti kas kanyak ngagtutubo. Hector, Rumbang lang nga ilaban tayo ti karbangan tayo kontra galagiti abusadong agturay. Nangruna ti karbangan mi ngagtutubo. rumbang laeng, Hector. Ket mamati nga agbalin kanto, anasayat a lider ti grupo tayo, no dumtang ti umno nga aldaw. Anya? Makitkitak nga dadapay anasaya ti pagbanagan ti grupo tayo. No si kanton di mangidaulo, Hector. Mamati nga dadan tupay nga agbalin tayo nga epektibo kan nabilig. Nabaliki. Agyaman na kiti panagtalakyo kanyak, Mang Miguel. Awanan yaman na. Kun maysa, ibagbagak lang matipod no. Mamati nga agbalin kanto, anasaya ta leader ti grupo tayo. Pasiglangan nga uni dagiti insekto di kabakiran ti mangag. Nakaturog lakit din dagiti kakadwa. Ngamsyak. Ora niya taramidak. Diyak pa lang makaturog. Sana mapuno sa pulos iti isip ko. Noon niya nga talaga ti lablaban mi. Iti kabayag mo tanti pa nagbalin ko ang miyembro ti makakanligid a grupo. Mariknak mo tanti bandog ko. Nabambanugak nagkalkalap iti kompormila dita. Nabambanugak ang makirangrangat kalag iti tropa ti gobyerno. Karonan na. Mabambanugak pa amang pampanunod. Noon niya talaga ti ideolohiya ngay lablaban ni. Malaksit iti dayta. Kailiw ko mutinti na uli makapanagbiyak iti din na nilolak. Kumusta nga taytan nilolak? Anya nga tanti mapampanunot na maipapan kanyak. Kalpasan na dya akong nagsubli ti din nana, sipod nagpakada ka dumara iti panagrambak ti Cordillera day. At dan sumagmamano atawan ti napalabas. Mariknak, asahan akong anaragsak dito'y. Sana kas ididamo. At talaga ang magagaran ako unay taanyaman ni aramidan ni. Sapay awan mo dito ni Beron. Pinili na iti kampay iti kat agrecruit laangan. Tadi na kay tagbalin na anay ng NTA. Nalawag din na amok iti. Asaan mo't lang ang nagtuloy ang agrecruit. Ta sigurado ako kinunana lang iti kastya nga agrecruit. Tapno mapalabusan ang makasublin iti lugar mi. Gamti kinapod nuna. Di nalakit di kaya ti ipapaaramid iti damang Miguel kan kuana.
Inaday ko nam, Hector. Mang Miguel, nauma ko niti kasasahad ko dito eh. Isang agpakada ako man, tagsubli akon itidan na ni Lola kiti patad. Si Papa Lubusak, itiday takid daw mo, Hector. Agpay so, Mang Miguel? Agyaman ako na eh. Iso na laeng. Tamatalagan akmet para ken ka. Ha? Apay, Mang Miguel? Anya ti pagdanagan nyo kanyak? Sigurado. Kibusan da ka dagiti militar. Uluyan da ka? Wano dagiti asino man nga otoridad ang makakita ken ka. Iti pa nagsubli mi jay patad. Anya? Apay ko Mang Miguel. Gapo takaduada ka. Kameng ka. Di makakandigid ang grupo. Saan damat nga mo nakikapungak kada kayo? Saan ka di? Awan ti mailimed kadagiti militar. Una itura sino pa nga otoridad, Hector. Mamati nga muda nagbalin ka akameng mi. Akaduami iti lasod ti sumagmamano atawan. Katpatsyek, may sagmak ka iti kanito nga da makakita ken ka nga otoridad. No sumalog kan katagsublikan iti patad. Anya? Iti kanito matiliw da ka, Hector. Sigurado nga itorture da ka. Tiyakmat kayat mapasamak dayta. Isa pasensyakan. Ngam saan ka palubusan sumalogan iti patad, Hector. Ang talinawid ka lang dito'y kabakiran. Ngam ti may sagmak kagitin. Ala, panawan kan. Oo na yan. May sagmakak kan. Jack Racket di kahit di may sagmakak. Iso na lang ta. Talaga kahit kung di pumanaw dito eh. Nauma ako ni Tikasto akasasaad ko. Isama ka mo ditan. Agliba sa klagang na pumanaw dito yung kampo. Paman na makakita kiti napintas at tiyempo. Ang subli ako ni Tayan ni Lolak. Ang maganadak lang. Tap na awan ti makakita kanyak ang militar. Hector, apo, kagyaman ang nagsublikan. Lola. Kunaklakit din no anyan tinapasamakan ka. Kalpasan akimbap kang ka iti makakandigid a grupo, apo. Ha? Amuyo na niya tinaramid ko, Lola? Amuyo nakikapagak iti makakandigid a grupo? Saan nailibak kanyak na ita, apok? Tanagdinamag dito'y lugar tayo na ita. Kalpasan nakasubli dito'y da Veron agayem mo. Kalpasan da di aldaw nagpakada ka kanya, kapok. Lola, pakawanindak ko ma. Nagbiddo ta kitikas siya nagbalin na desisyon ko idi. Naalilawak, Lola. Na brainwashak. Kahit kung tagsubli tinauli mo kabiyag, Lola. Iso naglibas ako na di kampumi kat nagsubli akong diti lugar tayo. Apok, panagkunak. Kasayaatan no sumuko ka kadagiti masatnan. Anya? Saan na mabalin, Lola? Sigurado nga uluyan dak. Itorture dak lakit di. Anya kumaga po nga aramidan dakan kadaitangay, apok. Gaputan mo dak imapagak iti makakanigid a grupo, Lola. Isojak kahit ti sumuko. Ngam, apok. Dagiti laeng otoridad ti makatulong ken ka ang mga barwanan. Saan, Lola? Ang mga nauluyan dak?
Diyak kaya't ti sumuko kadakwada. Talaga anapalalo ti buteng ko idi asumuko, gapo kadagiti imbagbaga kanyak damang Miguel, kadagiti sigod akakadwak iti grupo manang Emmy. Ngam dinak sinardengan a kinumbinsir ni Lolak, agingga nga ingkadeng ko nga rod ti simuko. PDLak nga agingga itamanang, ngam di ta napanaknakak, nga awan kinapudno ti imbagbagada idi dagiti sigud akakadwak iti kimmapengak a grupo. Madama ti panakatingiting ti kasok, ngam na ipanamnama kanyak ti tulong ti gobyerno apaman a maurnos ti amin. Ti pay kapintasan a napasamak kalpasan a simuko akmanang na amok dagiti dadakkel ko. Imo na asim marungkar ti amak, kalpasan na, timat inak. Saan ko na idaan na amam mo? No dikat nalawlawaganak no apay adim makkelak nga awan na bangunak adadakkel ko. Kan kang ronaan ti amin, na amamok tinamarswa, nga iso ti mangmangtad kanyak ita iti kirad, kanturad ti pakinakam. Tapno sangwak tinagbiddutak, gapo iti pan nakaalilaw ko. Imbinglay ko daytoy apakasaritaak, tapno agbalin anabalitukan nga adal ti amin, nang runa kadagiti agtutubo, nga iso ti puntirya nga alilawen dagiti makakanigid a grupo. Agyaman akmanang, to'y pagayam mo, Hector. Pagayam a Hector, umunay ti amin kayat kaakablaawan, takamaudyanan na, nawaknitan tinakulaapan a panunot mo. No addaman kang runaan na makatulong ken ka, may papan ka dagiti banag akayat mo amalawlawagan, dayta ti gobyerno tayo pagayam ko. Namin adon a napanaknakak dagiti adda iti poder, nga aramiden dati amin, tapno naan-anayan a maripuog ti makakanigid a grupo, a mga alilaw iti kaadwan. Kan agiwarwaras kadagiti palso, kan oan kinapudno na nga ideolohiya, nang runa kadagiti agtutubo. Agyaman akmanan kan kapagayam ko, kat namnamaam at talaga nga agbalin nga adal ti pakasaritaam, para iti amin, nang runa, dagiti agtutubo. Alakastaan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugong, iti dana, tibya. Pinto